Ber man an onono Philip dok adwogo bota aye ka lego kony mogo matino tino jo ma tye ki cwiny giromo konyowa wamyelo myel kwaro i yo mo keken ento dong peko tye ni gurup ma mwa-ni pud pe ori madit ki ineno kombeddi watye ki bul wa kany oballe-o ci alego ngat mo keken ma tye ki cwiny me konyowa okonywa an bul ma ineno eni laber cwiny mo bene okonyowa oweko wawilo bul eni ci wadwoko iye pwoc bote matek Rwot Lacwec omed ite gum. Dong pe bul keken ki ineno kany watye ki awal, awalwa oketo bene ma diro mo pe pien gurup eni pud wacako acaka pud orii dwe aryo keken cene mo aye kicamo ma peke wek ineno dong jami ne tye dugo tektek meno weng atye lego macalo kony ngat a romo konyowa gukonywa pien atye ka julo lutino madwong en i myel tekwaro-ni. Atye ki lutino almost miya acel ki pyerabiro wiye aryo lobo ma atye ka pwonyogi ci dong peko ma tye jami tuko jami tuko wa peke weko dong tukowa mukene dong pe bedo iye tutwal loko jami tuko watye ki olayo kany olayo tye wayubo gira wan ki koma ento dong lok peko cente me wilo material layubbe en dong peke weko dong jamine tye dugo tektek-ko. Gar bene tye kany, gar aye ada gar manok ka ineno gar ma watye kwede eni pe romo dano dano dwong ci dong watye ka lego macalo kony kica mo ka tye okonywa Rwot Lubanga culo en iye bene an apwoyo matek. Lutino ma in itye kwede kany tye lutino me mwaka adi ogik i mwaka adi? Dong lutino ma wan watye kwede-ni ocakke mwaka atye ki lutino ocakke mwaka abic ogik i mwaka aparaboro meno lutino ma atye kwedgi eno. Myel ma wun wumyelo kany ko myelo type myel adi? Ko pe angeyo ko kilwongo ni type ko kilwongo ni kwayi myel adi ma Kwayi wun myel ma wumyelo wan kany? watye kwede ma pire tek ma watye kwede watye ki bwola, watye ki larakaraka, watye ki ajere, watye ki myel nanga, watye ki dingi dingi ki dong mukene pud pe wacako pwonyo en lok pa jami tuko aye gengowa pien myel mukene calo toli gini omyero nongo kwot ki tong obed tye inyut ki latin moni kit ma kimako kwede weko pud dong wagiko ento wa imyel gire myel tekwaro weng ma mitte. Ma nyuto ni aneno bul oyec awal dong pe Bulo mere weng dong peke dong wutye abaka abaka bul eno ni ca gwaki ka ngato mo onongiwu laa owilo laa wun wutare wun i komwu kany ko. Ee, bul eni wan oyubo wan i komwa ka ngat owilo itwa laa wataro bul-li waloko weng bed pi jo ma tye ka mito bul ma gwok gitye ki gurup i kin piny. Kany bene wayubo me acata mukene ngat ma mito bino nongo en jami-ni weng bul, adungu, okeme, jal opon, rigirigi, odure, olayo jami-ni weng nongo i poto kany ngat ma mito nongo wa. Co lutino Acholi pe ool kedwa en kit ma in iromo nene kwede ki wangi ni bul eni laber kit ma obikonyo ci dong pi dwe aryo kigoyo dong tye en kit ma in itye neno tye kede ni ki awal eni awalle dong gino mo ma wele tek loyo so ka bene ngat mo gwok tye ma romo mine ni en ebiwilo awal en cene ma in ibimiyo ni kor ticce binen ka timo ticce kikome dong legana tye ni wamine wunu Kit ma jwi an gala, an amine me kelo tekwaro, in imine me konyo dongone. Alego ni Lubanga myero omeddi gum. Apwoyo. Onyo ladit onono ka lok mo macek me agikki mo ka tye wek wange. Dong lok ma aromo loko bot Acholi luwota, Acholi ma tye woko ki Acholi me but piny mapatpat, Oilo tekwarwa pi kuto. Ento wek aneno an acako gin kene, amito tekwarwa oile. Ki dong bene ka itye within wan, ka piny oyabbe pe an ngeyo korona pud dong obalo piny o eno. Ka latinni tye kel botwa wapwonyo ngeyo myel tekwaro i yo mo keken. Rwot Lubanga omedwu gum. Apwoyo. Watimu kit meno wek obed maber. Apwoyo.